Salom. Salam penuh sukacita bagi kita semua. Raga bali deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Medeka oli dadi buha kata habayangu bata karaiya na padulangu nai Mauri. Medeka ta habaya. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga, ma haila pamanopangu, ma wudalu pajagawu. Walungu ta padaumu na mabiha, kamu woki gama nyiama ati na mapadenungu la'na yayi, kama rangu ya na pulu limu. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walungu ta Injilu Matiuhu, ta kawudu 9, ta dalaru 2 lapangu ta dalaru 13. Ta kawudu 9 ta dalaru 6 na mawinangu: Dangu kamu penya. Taka ainya ka ta pinu tana yayi, na ana biha nai Allah, na piaku bana pohi pawarahu da doku dangu da jala. Taka diwine ya na tau na mahaliparu. Kidika halili ya na padaungu pajudangu, dangu kamu bali ta umamu. Oli dadi buha, na judul renungan da duta la'na yayi, na tada pamanangu nai Allah. Bemika oli dadi buha. Nama dama piaku pakidi, nama dama piaku pahalaku, na mahaliparu, dangu batarangu, bada tuli atu ta barita-barita. Ijalaka na barita kriminalitas. Da pamareta bada palu hada tau da majala. Kada haria wida. Ijala atu batarangu na winangu ta barita ta kota Jakarta. Ana ladaha da uma, ana wiwa, ana ladaha da uma. Ina dan piaku na tau bana rama, bana kerangu ladu-ladu. Tau naka na barita na wegana, barita mapahaduka ati ya. Garkina, ina tanauna. Bada dangu ka na mapalibang. Bada dangu ka na madadi. Ta pinu tana yayi, na mapagaba ya na muruk da. Oli dadi buha. Mana patadangu kai Mauri Yehu. Waingu tada bihana na papatakana. Da jeme kaduna kaku pataka ja dangu kada tadi itaha da wina mangu Yehu. Taka na mapalatangu di na pataka ja na tada bihana. Iya ya kaku pataka wainya winangu Yehu. Garkina. Baduna ke Mauri Allah na malanga ainya ta pinu tana, bana amingu mulaka na pinu tana yayi. Na malanga binu doku, binu jala. Dune Mauri Allah amiya ta pinu tana, ina pakalu bali ja na malanga taweharu. Na malanga hajoruku. Na malanga kanabu. Na makadauku. Na makatiu. Na maija ta kurungu makapata. Oli dadi bu. Bata panewi ke kana doku ya kana jala. Engu tuna bata panewi ke ka na wewi kadauku na wengera katiu. Patau na ka na madadi la na yai. Enya ke Mauri bana pamananguda. Na panamungu nei Allah, na paayingu nei Mauri Allah. Bana patakanya waingu. Bana pohi pawara da doku ya ka na jala da. Na jala raihi da, na doku dangu da. Manganeka bana pawara huja. Maia yaka. Paayingu balika, pakidi balika, pakalua balika, uta taurara. Yaka na pinu tana jala yai. Mulaka na Mauri da. Bebika oli dadi buha. Na doku iya yaka na mapahamaulu da duta taurara laduna ladu. Na doku jalaka na madama piaku bata pahalaku ya na moruku na mapadenu. Ata dapa patakanya na hada nei Mauri Allah waingu pata makalu. Na hada nei Mauri Allah na maenya ta hatau-hatau bulang neka. Na hada nei Mauri Allah patonungu neka. Yaka na doku na jala na maenya. Tanau yalaka. Mulaka na doku na jala. Ainyaka na ati na mahaduka. Ainyaka na ati na mamadauta. Ainyaka na mahamau. Yaya na mapalatangu, ta pinu tana yai, bana wuku kayaka, panamungu nei Mauri Allah. Badia yaka Mauri Allah, ta dalu na ngara nei Mauri Yehu, na maingu kalua, na bihana, dina wo balingu ka panamungu, paayingu ta pinu tana yai. Patanau dina, mai kanamu, kata bali lei Mauri, kata karadaku tahaga nai Mauri, kana pakalua bali da Mauri. Abi bamu walawainya na patada, bana pamanangu da bali Mauri Allah. Dangu, kamu yepu ya, kamu pangadanya. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habai. Natu bali gamaka o Mauri, na aimu dapa kira. Bada mukeria na doku ya kana jala danguma. Mu patuba gama nyama. Ati nama padenu. Mu patubu madukaya le nyama la na yai. Na pulu limu na paranguma. Dangu kana tubu, kana madungu ta ati. Dangu kana piaku bama ita ya. Na pabukumu ta moruku manyama. Laduna yai yaka ladu ladu nama amin. Amin. Oli dadi buha, tomanau tudu na paraga da duta la na yai. Abi bula kamu like dangu subscribe. Mauri Yehu na tulu da duta golu dabada, yaka YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom.